Rongthang MEC constituency alo Cheret ahawara long kedo dealer claim bang phu karlitang harmon rongphar asopo Sonjoy rongphar pen ration card holder atum anaphan kedam tang lamklar kachipi tang alama bothak karbiang long life athingno along pen kachithan ponthu kedam tang chitia chikloni phai inkorania kepani dealer claim bang phu Sonjoy rongphar aphan dealer ke claim chokche pura datum pen akoi ki pipon alama bothak Sonjoy rongphar lamklar kachipi pon ateng alam the aputhak karbiang long life athingno along kachithan alam the arjupon sena bang ke alam the aputhakan ke nili ke dam tang herang ke angnu cepak lang thai lo sita boy phit sita bini nili phan herang ke angnu ke rang thi nang kok alam la pu helo alang tum la hui ke dam tang lam dap ningje pon ai he pu sin nili phan ai pu sita me nili ke lam klar ke gps lo Nili tuma phan nang kilangon edo kwa muni da phan amen jong dak nang ji pusi nang pulo lasi nili tuma phan nang kilangon eke nili po karlitang harmon rong phar ki thiar ni pen ni nia phi pen si nili phan mai nang hang phitlo bangso dilar pen nang kapache o jia phan bangso posi nang kilang selet pu ningje nang koklo la pen la so dilar along committee tame do pusi ke pu sitami nili ke non si kajulong lang nili po reng tika hota dilar committee do buke nang than the pusi je than ponthu Dilar long committee do puke nili ke karjulong la enang nasi alang tum patui atumi lo alang tum lam boy nang pido la susi ka timi la pen nili poreng tik hut committee do pu alam ke pu ave la penang tham thela la pen tangka kirong kwa lam ke ahok lo akinang sot ration card holder atuma phan Saiki claim pi akinang dokok ajoksi niliphan komadne ke sika kep komadne ke ingkoi la puson si nang pilo lake nili jungjung ke chop phan kali computer asai ke claim aphan si nili ke hang chot pusi Sonjoy rongphar pen kachithan padopon lo alang li hansi samhu ningje sare hansi pila nei puka inut pen ingkoi ru sita nili bang ke rongre pu pe he la su alam ke hok lo officer use pen computer use aphan si ke hang nili bang ke rongre pu le hok la Dongkamukam ben wiki be karbing long live